Phung laibaiwi dipor wngkha, haiphano khulokjakya Debipur Gram Panchayat. Aswk jora laiwi thangwi bo nukjakya khoroksa bo tangkrak. Panchayat secretary ni simi chengwi panchayat ni kubuni ojama rok bo phaiya panchayat o. Aboni bagwi no tabuk jwngjalo kwlaiwi tongna nangkha amchaini tongkosong lukurok. Panchayat secretary Amar Biswas no khobwi kubuni tangkrak rok sal kolokma romwi no borokni bwkha muchuk twi khe panchayat o naikolwi tongkha. Haphangni mung hamya khwlaina bagwi samung khwlaiwi tongo haphangni tangkrak rok. Mungsa notice riya khwlaiwi no phungni simi dipor jora mwthagwi tonikha panchayat no. Aboni bagwi no o chirikjak satungo haphangni sep nanani bagwi panchayat o phainai lukurok bejao kwlainani nangkha. Koktwma manwi aro thangwi sogwikha koktwma thumnai rok. Koktwma thumnai rokno ganao manwi borokni joto jwngjalni kokrokno sawi khwna rwkha amchaini lukurok. Aro o koktwma thumnai rok thangwi sogwima bagwi dakti dakti no thangwi sogwikha GRS bo. Koktwma thumnai rokno sakha bini sak hamya wngma bagwi no jora no rwgwi panchayat o phaiwi manya wngkha hwnwi. GRS, বাজে কটা এখন? হ্যাঁ? 11টার উপরে বাজবে। তো আজকে অত দেরি করে এলেন যে? শরীর সুস্থ না ভাই। তো আপনি অসুস্থ, পঞ্চায়েত সেক্রেটারি তো নাই, তো পাবলিক কি করবো? সেক্রেটারি মিটিং আছে। মিটিং আছে, আপনি অসুস্থ, তাহলে পঞ্চায়েত পাবলিক কি করবো? তো ভাই, ইনচার্জের লগে কথা কইছে, আমি কিচ্ছু কইতে পারতাম না। আপনি তো আগে বলতে পারতেন না, তো পাবলিকের সাথে কাজ করতে পারতেন। আমি বুঝছি তো আপনার কথাটা, কিন্তু আমি তো অসুস্থ আজকে 4-5 দিন ধরে। আপনি কি জিআরএস? এমন কি প্রায় সময় হইতেছে? আপনি এমন করতেছেন নাকি? পাবলিক তো অভিযোগ, প্রায় সময় এরকম হইব কি লিখে? পাবলিক তো অভিযোগ দিচ্ছে প্রায় সময় হইতেছে, এসে তারা হয়রানি হইতেছে, কাজ করা হইতেছে না। এরকম তো প্রায় সময় হয় না। এখন বাজে কয়টা? এখন 11টার উপরে বাজবো। কটার সময় টাইম, অফিস খোলার কথা? 10টা। তো দেড় ঘন্টা তো লেট হইলো, পাবলিক তো অনেকক্ষণ দাঁড়া রইলো, কি করবেন? কি করবেন আপনি এ ব্যাপারে? না, আমি অসুস্থ এখন, আমি লগে এই ব্যাপারে কিছু বলতে পারতাম না, যদি কেউ কিছু in charge. Khursathai kwlaiwi bisibar rwgwi amchaibo MLA kwrwini bagwi hamya wngjak tongmani amchaini joto lukurok. Tabuk baithangni jorao MLA ni naikolmungo haphangni joto kaham sebrokno rina bagwi chaitogwi tongo. Phiyaba MLA ni joto chaitokmungno hamya khwlainani bagwi samung khwlaiwi tongkha haphangni tangkrakrok. Bureau Report, Kokkhorang.